Hi Chiliheads, bonjour, on rapidement fort, ici Claude Dubé, I'm Claude Dubé. So, another pod review, again a pod that came from Mr. Éric Donais, and this time around, it's a jigsaw. There you go, you can read it. Wait, focus, jigsaw. So, I'm going to be reviewing this now for you. Donc, un autre piment qui m'a été envoyé par Éric Donais, et il s'agit d'un jigsaw. Alors, on va goûter à ça. So. Oh. Yeah. So, nice pod. Floral aroma. So that's what it looks like. You can see the inside how it's all shiny in here. Oh, it's all oily. Same thing here. So, let's get on with it. Comme vous voyez là, l'intérieur est très lustré, là, couvert d'huile. Nice flavor. Fruity. Oh yeah, very nice flavor. Fruity with a floral touch when you swallow it. The burn is already there. Palate, sides of the tongue. Very intense and sharp burn. So very intense and sharp burn. Une brûlure là, qui est intense et cinglante. Alors elle, une vraie attaque là. Wow. Man, the tongue. Sides of the tongue. C'est les côtés de la langue là, qui. Wow. Oh. Oh my God. Very intense burn. Wow. Ooh. I'm going to salivate a lot. Donc je commence à saliver beaucoup là. Mais une brûlure là, vraiment cinglante là. Very, very sharp burn, you know, it's boom. Wow. Oh yeah. The lips, the gums, the sides of the tongue and underneath it. Oh yeah, the tongue is getting a severe beating. Alors la brûlure au niveau de la langue, là, c'est très sévère. Tout le dessous de la langue là, qui brûle, puis les côtés.
It's like attacking the soft portions. Alors ça attaque les portions tendres. Wow. Oh my. A very sharp burn. Wow. Ah, c'est une brûlure vraiment intense. Là. Vraiment intense. Oh yeah, that's my first good one this year. Very sharp burn. My ears, my eyes are getting loaded with tears. Ah, ouais, ça coule là. Oh, les yeux qui ont fait des larmes. Mais la brûlure de la langue, là, wow! Alors, je serais porté à dire là, que, à date cette année, là, dans les revues que j'ai faites, c'est probablement la brûlure la plus cinglante que j'ai ressentie. Yeah, the sharpest burn I've experienced this year yet with pods. Wow. Oh yeah. Love that. Man. Has stopped off now. Oh boy. It was really, a really sharp, quick, sharp, and intense burn. And the tongue is really suffering. The sides and underneath it, where you get those soft parts. Rather than the top. It's also burning on the top, but it's all the other areas of the tongue that I put a contribution. Another tear. Oh man. Alors, il attaque la langue, mais évidemment, le dessus de la langue, c'est quand même assez résistant. Là. C'est qu'il frappe sur les côtés et entoure la langue, ce qui est de façon très intense. Là. Oh boy. Ah ouais. Really, really good burn. Really solid burn. Une brûlure très très solide. Là. Ouh. Ouais. Yeah. Great burn. Great burn. The flavor too is so good. It's fruity. When you swallow it, you get that floral touch to it. Donc une saveur fruitée. Au moment de la vallée, là, on a une petite arrière-goût floral, mais aucune amertume, no bitterness at all. Very nice flavor, and that burn is so intense and sharp. Wow. Yeah, the burn started to come down now, but damn, that tongue was really burning. The size of it and underneath, it was crazy. Alors, demain, là, ça a commencé à redescendre. Mais, la brûlure était tellement intense. Là. Au niveau des côtés de la langue, le dessous de la langue. Là. Pardon. Oh yeah. Alors, c'est assurément, là, à date cette année, le piment qui m'a causé la plus belle brûlure. The nicest burn I've had this year. Well, until now, anyway. Because I did get plenty of pods from someone else. So you're going to have plenty of reviews coming up. You see that, see that, see that. See that? So nice. Another big fat one. Some pineapple. Some more. And this little tiny one. So,
plenty of reviews to come in the next few days. But yet, definitely this one was the hottest. Donc, évidemment, j'ai plusieurs autres piments là, qui sont arrivés. Ce qui veut dire, évidemment, plusieurs autres revues là, à venir là, dans les prochains jours. Mais je vous dirais qu'à date, le Jigsaw est celui qui m'a procuré la plus belle brûlure. Il reste à voir qu'est-ce qui s'en vient là, dans les prochains jours. Et bien voilà, le Jigsaw, un excellent piment, excellente saveur et une brûlure vraiment là, impressionnante. C'est le genre de piment, moi, qui m'attire beaucoup. Alors, je vous remercie d'avoir regardé. Je vous convie à une prochaine vidéo. D'ici là, portez-vous bien. So, a very nice flavor, that Jigsaw. Very nice flavor, and you know, a great burn, which is the kind of pods, you know, I love to review. So anyway, I thank you for watching. Of course, there'll be some more videos coming up, and well, thanks for watching. We'll see you the next time. Until then, you take care, and bye bye.